Musolman ókkol nobire aijja fúrai félai faijje añí gaa gaa. Íbar dólo íbare diyum de, zar dólo taré. Íba yián hoi no fare fana, añáre gúmot de mari faijjós de eri. Tui añáre kúm maribálla tuillós de inti, more basoiya zat hon? Uggúa baka aiyóre, ki aiyé de? Baka aiyóre, itare a gorí hábelaitó saban goijjé. Hábelaitó saban gorár fúañti fúañti ite bage hábelaitó saá de yián dekíyore keskesai uiththé de, háfi uiththé de, háfanir maze itar átottú dó zori giyé goi, ite keskesar. Etún maze bái o dustó ar buzurgó, itar átottú zetó toluwar zori giyé goi, itar átottú toluwar zori zonor fúañti fúañti Rosule dó feçai loi. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam itare dór kúm maribálla tuliyóre hoódde, "E Muhammad, man yamnauni minka? Ehón añí tore kúm maille tore hone basaiba?" Buijjó né, no buzó? No buzó bálla? Añáre basoiya hon? En hoibar fúañti fúañti oçá ottú ki aiyóre? Ki goittó saban gorí? Hábelaitó saban goijjé ar itar átottú ki zori giyói? Mató na ze? Rosulore haçi faijjé né? Mató na bái? Itar átottú dó zori giyói mottor hone feçai loiyé? Mató? Rosule feçai loiyé, Rosule feçai loi itare kúm maribálla tuliyóre de beiman. Yá tore kúm marile tore hone basaibo? قابل قدر والاحترام حضرات علماء کرام وحضرات مربیان عظام ودیگر جوانان ارکان، mor bái o dustó ar buzurgó ar fordanocin ma ar boinó, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Allar 30 fara Kuranottún onorar hédmotor maze muktasar uggúa ayat córifor tukura telawat gora giyé. Sáñte sáñte Hozrot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor lakó kuçuló hadis ólor bútottu uggúa hadisor oñcó onorar samne pec gora giyé. Allah pak Rabbul Alamin, Allah Ahkamul Hakimin, zate pak subhanahu wa ta'alar rahm karam, toufik ar meherbani camil hal óile, fozdí di Kuran ar hadisore samne rakí, diyan ekkán dini imani hotá hoi, olfo cómor maze onorattú bidai loibar acá. Allah añára hoiya funaiya beggúnore amolor niyote hoi ar funi, Allah de Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamore razi gorí, jonnotor azali abadi ni'motor girós boni duniyaittú zaibálla Allah añára beggúnore toufik ata formauk. Bái o dustó ar buzurgó, añára óilam de musolman. Añárar dórmor nam? No matiba? In beci dhoóñr gorí mata foribó. Añára ki ze? No mate. Ki? Añárar dórmor nam Islam. Añára Islam dórmo ze zator wasita loi lot faiyí, ortát ze nobi uwar wasita loi lot faiyí, añárar nobi íbar nam ki nam? Hozrot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. E Hozrot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam hoódde íba añárar Khatamun Nabiyyin, Sayyidul Mursalin, Rahmatul lil Alamin, Sayyidul Awwalina wal Akhirin, Fakhrul Anbiya wal Mursalin, Shafiul Muznabin, Hozrot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ek motta ekkán zuddóttu aiyér. Rosúlor fúañti tokriban 1400 foijjonto sáhaba keram ólor fúañti asé. Rosúlullah sallallahu alaihi wasallam sáhaba keram ridwanullahi taala alaihim ajmain ólor jomaat loi loraittu Modina Córif aiyér de cómoi yíanor maze Arobor muluk bicí gorom. Loraittu tará wafes Modina aibár cómot maze sáhaba keram ól bekkún óran ói giyé goi. Rosúle Kerim sallallahu alaihi wasallam toka manda ói giyé goi, óran ói giyé goi. Tará óran ferecan ói ze lorait giyél intu wafes Modina zargói de cómoi yíanor maze addán fotót zaiyóre Modina foóñsibar agottú esnaye rah addán fotór maze uggúa gúnar maze Rosúl sallallahu alaihi wasallam sáhaba keram ól só foóñiccé goi. Ze gúna uwát foóñiccé goi, gúna íbar maze bicí gas ól, sáiya óla gas asé. Bicí bicí sába óla gas asé. Bicí bicí sába óla gas asé de gúna íbar maze golonor, dhúkonor fore Rosúlullah sallallahu alaihi wasallame sáhaba keram ólore hoódde, ó mor sáhaba keram ól, goromor mousomot sofor goríyore tuáñra yó óran ói giyó goi, añí yó óran ói giyí goi. E gúna íbar maze ze sába óla gas asé, e gas, sáya óla gas tala, inor maze añára bekkún ekkíni gorí ziraile gom óibo, ziraile gom óibo. Bekkún ekkíni gorí e gúna íbar maze zirai asé. Rosúlullah sallallahu alaihi wasallame ódhal donor fore sáhaba keram ridwanullahi taala alaihim ajmain ól Rosúlor fúañti zedún asé bekkúne e gúna íbar gas zedún asé bekkúnore basíyore cúndor gorí, zibár maze ze gasór maze sába bicí asé, bicí dicár sába óla gas asé, e gas íba bóle sáhaba keram ól bekkúne basíyore hoóde sába óla gasór bútore e gasúa bicí cúndoijja sába óla ya, ibár maze hoóde Rosúl ziraile gom óibo, ibá basíyore hoóde gas Rosúlolla raáile gom óibo. Hotá buzí faijjó né, ónora buzí? Gúnar bútore gas asé dé éçe bútor, ze gasór sába dicá, íba sáhaba keram óle noloiyóre hálla raikké dé. Nomatibá né ónora? Hálla raikké dé bái. Rosúlullah sallallahu alaihi wasallam olla raikké dé. In gorom né fotót? Ze fotór maze dua sáhaba keram óle Rosúlore zodi gasór sába gommá diyé dé óile, éilla Rosúlor mirasdar ulamaye keram ól zuún asé únore, yíara kempor góror maze dua zaga gommá node. Allah añáráre buzíyoré nobir mirazdar ulamaye keram ólore kodor goríbolla toufik ata formouk. Buzí faijjó né báiyain? Bái o dustó ar buzurgó, gas ólor bútore sába zibá gom asé, íba Rosulullah rakí, oinno gas ólor sábar maze sába keram ól ze ziyót fare yór maze bekkún zirai gúnzai felaiyé. Rosulullah ze gasór sába raikké, ze gasúa sába óle basi Rosulullah raikké, e gattala Rosul zai, Rosul sallallahu alaihi wasallamor ziyán toluwar asé, lorai gore de, toluwar gánore e gas íbar dhéil loiyére lotkai eijjé bañdíyore. Dhéilor maze lotkai eri, bañdí eri, lotkaiyóre bañdí eri. Gattala Rosul cúndor gorí gúnzai felaiyé. Sába keram óle bekkún gúnzai felaiyé. Óran ói giyé de hísabe ítara gattala faiyé mottor elan donor fúañti fúañti bekkún gúnzai felaiyé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam gúnzai felaiyé. E tunor maze Gouros ibne Hares, uggúa beiman, gúna íbar maze góli, o gattala zaicá de, gattala zibá manúic, sába zibá nettí íbayó gúm, o gattala zaicá de íbayó gúm, o gattala zaicá de íbayó gúm, o gattala zaicá de íbayó gúm, ene ene Gouros ibne Hares koi beiman asé de íte, bekkún añçi uñçi tuwai saá de sába ól bekkún gúm. Rosul sallallahu alaihi wasallam ze gasot, ze gattala gúm giyé, e gas yían, e gattala zaicá de, Rosulor toluwar gán gasor dhéil loi bazaiyé, Rosul gúnzai felaiyé. Íba Rosulor ducmon ne dustó? Mato. Ducmon ne dustó? Giyé de Rosulore tuwai tai mouka faile haçibálla. Itiya dhene bane zedún sába keram ól asé, bekkún seton ne gúm ze? Gúm. Rosulore giyé de haçibálla, íte mouka dicá faiyé ne hóraf faiyé? Bála faiyé ne hóraf faiyé? Ze? Hóraf faiyé? Nomato ká ze? Íte mouka dicá faiyé náki bedicá faiyé? Keén dicá faiyé hoilé, Rosulor sáñti ól zedún asé bekkún gúm, Rosul ó gúm, Rosulor toluwar gán ó aró gasór loi lotkaiyá. Íte asté gorí gasór loi bazaijjé de, toluwar yían loi hosuwar dicá gorí mozbut gorí fiñdíyore. Saiyó ze, hosuwar dicá gorí mozbut gorí fiñdí, Rosul sallallahu alaihi wasallamor toluwar loi, Rosul sallallahu alaihi wasallamore kotol goríballa. Ki goríballa ze? Kotol goríballa. Hosuwar dicá gorí mozbut gorí fiñdí, Rosulor toluwar loi Rosulore maribálla. Íter bot íte hoódde, aijja de hámaka mari felaiyí. Musolman ólor nobire aijja fúrai felaiyí, baijjé aññí gaa gaa. Íbar dólo íbar diyum de, zar dólo tare. Ei hísabe zar dólo tare maribálla zetót aññí golden chance faiyí, cúnali mouka faiyí. Íba eén hoói no fare fán, añáre gúmot de mari faijjó de eri, eén hoói no fare fán, hoóde íbare aññí gúmottú ekká dhaai di. Héen hoói, e Gouros ibne Harese Rosúlor toluwaroré kuf maribólla redi gorí loi, Rosúl aláihissalamoré gúmottú dhai der, "Ya Muhámmad!" Dhoóñr gorí Rosúlor nam dóri dhak maijjé mottor, Rosúl sallallahu alaihi wasallam gúmottú tán faiyé. Gúmottú tán faiyé mottor, e gouror sibina háre beimane Rosúl sallallahu alaihi wasallamoré hoódde, "Ó Muhámmad, man yamna'uka minni?" Rawahul Bukhari. Bukhari Corifor hádis. Facebook, YouTube, Google, Opera Mini, Messenger, TikTok no. Asahhul kutubi ba'da kitabillahi Sahihul Bukhari. Kurane Pak bade duniyar maze zedún kitab asé, sompurno kitab ólor bútore ókkolottún bare sóiyi kitab óiye de Buhári Córif. E Buhári Córifor rewayot, gouror sibina háre beimane hoódde bóle, "Man yamna'uka minni?" Yá añí toré haçi felaile toré hone basaibo? Háre hoódde? Háre hoódde bái? Rosúl sallallahu alaihi wasallamoré hoódde, "E Muhámmad, man yamna'uka minni?" Añí toré ehón mari felaile, haçi felaile, toré hone basaibo? Ettún maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, "Yamna'unillahu minka." E beiman, tui añáre haitto sóddin ti, more basoiya uggwá zat asé, usi zat ka nam he Allah. Tui añáre kuf maitto sóddin ti basoiya hon? Mato na bái. Edún maincé Allah hoité dhor lage né ki bái? Lamba cér agattún ala bang hoi no fare. Kintu D5-ottún ala bang gorí hoi fariba né? مصیبت کے وقت بچانے والا ذات کون ہے؟ کون ہے؟ اللہ ہے۔ Muhammad sallallahu alaihi wasallame formadde, "Ó beiman, tui añáre kuf maribálla tuilló din ti, more basoiya zat hon?" Hon ze? Allah. En hoibar fúañti fúañti zegat talar Rosul gúngil, ze dhákottú ai, bái o dustó ar buzurgó, beimane Rosulore maribálla sar, e gas íbar ó dhákottú uggwá baka aiyóre, ki aiyé? Baka aiyóre, ítare agori hábelaitó sá fán goijjé. Hábelaitó sá fán gorár fúañti fúañti, íte bage hábelaitó sá de yían dekíyore, keskesai uiththé de, háfi uiththé de, háfanir maze ítar átottú dó zori giyé goi, íte keskesar. Ettún maze bái o dustó ar buzurgó, ítar átottú zettó toluwar zori giyé goi, ítar átottú toluwar zori zonor fúañti fúañti Rosule dó feçai loi. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ítare dór kuf maribálla tuliyóre hoódde, "E Muhammad, man yamna'uni minka?" Ehón añí toré kuf maille toré hone basaibo? Buijjó né, no buzó? No buzó bálla? Añáre basoiya hon? En hoibar fúañti fúañti ó dhákottú ki aiyóre? Ki goittó sá fán gorí? Hábelaitó sá fán goijjé ar ítar átottú ki zori giyói? Mato na ze? Rosulore haçi faijjé né? Mato na bái. Ítar átottú dó zori giyé mottor hone feçai loiyé? Mato? Rosule feçai loiyé, Rosule feçai loi ítare kuf maribálla tuliyóre hoódde, "E beiman, yá añí toré kuf marile toré hone basaibo?" Ettún maze íte hoódde, íte hoódde, át bóut diyóre, hone basaibo? Ó Muhammod, tui sailé añáre basai faribi. Ítare bóle hone basaibó de? Bái ó dustó ar buzurgó, ó Muhammod, tui sailé añáre basai faribi, basai faribi. En honor fúañti fúañti Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dhene bane sáhaba keram ól hocót asé hoiyé onoráre? Mato? Sáhaba keram ól beggúnore Rosule dhak maijjé, ó sáhaba keram ól, ikká yó hoiyérar. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame dhak maille sáhaba keram ól duñri aibó né no aibó? Mato na ze. Aibó né? Beci duror soforottu aidde re. Óra no hi ya Rosulullah? Ko in ko bizi ko, nga lu lu malam. Ya Rosulullah, one dhaile dhaho goi, añára no aiccúm, en hoiyé né? Mato na bái? Mato? Bái ó dustó ar buzurgó, sáhaba keram ólore Rosule dhak marar fúañti fúañti beggún oinot firing bore fán. Rosulor serra zoma ói giyé goi. Zoma ói baade tara sáhaba keram óle dehér de Rosulor átor maze toluwar, Rosulor muntu manúic uggúa gir gire háfer. Ettunor maze sáhaba keram óle hoódde, "Ya Rosulallah, ki obosta? One añáráre kiyólla dhahaiyó de? One añáráre kiyólla dhahaiyó? Ar onor muntu manúic uggúa gir gir háfer, onor toluwar onor átot, onore añára neçibar cómot maze onor toluwar de añára bazai dilam. Ya onor toluwar onor átot ká? Onor muntu manúic uggúa gir gir háfer ká?" E hoi mattor Rosule wakiya yián guñça buzáiye. Onora buzá foribó né ar yián? Mato na ze. Ite bóle añáre ki goittó aiccé de? Mato? Hát dóu loi. Hát dóu loi añáre háitto saiye. Háçibar cómot ite añáre gúmottu dhaai hoódde, "E Muhammod, toré hone basaibó?" En honor fúañti fúañti aññí hoiyí de, "Añáre basoiya Allah." Basoiya hon ze? Ar Allah. هر که ترسد از حق تقوی گزید، جن ترسد از وی جن انسان هر که دید. Ze bekti Allare dhoraibo, tamam duniyar jinnat, insan beggúne ibare dhoraibo. One ze, tóile ettunor maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallame sáhaba ólore buzadde, "Ó mor ummot ólle, ó mor sáhaba ólle, ita añáre háitto saiye, háçi no fare, itar atottú toluwar zuri fori giyói, aññí tani loiyére, itare kúm maitto sairar, kúm maribar cómot itare aññí hoódde, 'Toré hone basaibo?' Ite hoódde, 'Ó Muhammod, tui sailé añáre basai faribi.' En hoiyóre aññí tuáñra beggúnore dhahaiyí de." En hoiyóre sáhaba keram óle hoódde, bái ó dustó ar buzurgó, sáhaba, zaga do, mehemanore zaga do. Iba mezban, itara góror asé. Ona bosó. Bosó. Bái ó dustó ar buzurgó, ekká só bái, ekká só bái, ar ekká só. Toi sáhaba keram óle Rosulullah hoódde, "Ya Rosulullah, aijjó manúic ibare one no háçi raái diyó de. Ibare aijjó one no háçi raái diyó de. Ekká do za añáráre, ibare añára fatiya gorai." No buzó? Ede Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu hoiya asé. Hozorot Umorottú gairot beci né hom? Hozorot Umore hoódde, "Ya Rosulullah, da'ni li adriba unuqa hazal kafir." Ei tar goddona urai dibolla Añáre do, gosái do ítare. Ke do? Añáre gosái do. Añí ki ítare gordanor maze juda gorí félai. Etún maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, "Ó mor ummot ókkol, ze manúiccúare tuáñrare gosái dibolla hoór, íbaye tuáñrare háitto aiccé dé né, añáre háitto aiccé dé?" Mato, íba nobire háitto giyé dé náki sáhaba ókkolore háitto giyé dé? Mato, háre háitto giyé dé bái? Nobire háitto giyé dé. Rosule formadde, íba añáre háitto aiccé dé, tuáñrare háitto aiccé dé noó. Ó mor ummot ókkol, mor sáhaba ókkol, tuáñra beggún gobá táikko, tuáñra beggún gobá táikko. Añáre ze háitto aiccé, íte añáre haçi no fare, ítare añí haçibálla mouka yó faiyí no haçi. Tuáñra e hotán gobá táikko, añáre ze háitto aiccé, íbare añí maf gorí dilam, añí bodola no loiyum, bodola no loiyum. Añí ki no loiyum? Añí ki gorí di felaiyum? Maf gorí di felaiyum. Rosulullah sallam, añí tore maf gorí di, zagói. Íte hoódde, "Ó Muhammod, one maf gorí diyó dé óiyeri. Yiánttu nerile mottor, onor sáhaba adún añáre foóiror zabani mazé lekto baiban goríbo dikké gilú ó." Rosule formadde, "Añáre háitto aiccó dé bái, añí zettót tore maf gorí di félai, mor sáhaba ókkole tore suk tuli no saibo, tore suk tuli no saibo, tui zagói." Íte aste gorí neeli giyói. Kintu neeli gúnaibattú neeli íte bóle ekkán zagar sóddar, íte boro sóddar, zomidar, ciyarmen. Íte kintu neeli gúnaibattú neeli eilla matát át di guzuri guzuri hañdi hañdi farat góilloi, farat góliyoré górot no za, ítar fara agagura bekkúa duñrer hañdi hañdi. Ebela sóddar uggúa hañdi hañdi duñrer ar manúic bekkún ek zagar maze zoma óigiyoi. Zoma ói baade íte manúic bekkún eilla zoma gorí, bekkúnore dola gorí baade íte tíaiyóre hoódde, "Ó bazi, añí kiyólla hañdi diyán ekká tuáñra fusár no loibá né?" Hoódde, "Yián fusár loibálla to añára zoma óiyi." Hoódde, "Añí kiyólla hañdi de hoi faro né? Eilla eilla ekká mouka failam azi añí nobi Muhámmodore haçibálla. Haçibálla mouka failam de sulat íbar dóol íbare haçibar cót gúmottú dai di. Híbare añí haitto saiyí, híba de zemani híbare añí haçi no farir ar, híbar toré añí marile hona basaibó hoiyér ar, Allah basaibó hoiyé. Hétun bak uggúa ire añára hái felaitó saiyí, añí híbare haçi no fari. Añára to toluwar fori giyói, hétun íbaye toluwar thani loi añáre haitto sair ar, ar tui Muhámmod saile añáre basai faribó hoiyí, basai faribó hoi baade sáhaba ókkol bekkúnore dhahai, ítara engori añáre haitto saiyé de Rosúl hoódde, "Hóbordar, añáre haitto aiccí de íbare añí maf gorí di felaiyí, tuáñra íbare to suk tuli no saiyé," en hoi. Ó bazi, zeddúr foijjonto dekílam, íbar fúañti zedún sáhaba asé, ítara saitó bóli añáre tukura tukura gorí fela faittó. Kintu íbare haitto zai baade íbare añí haçi no farir, íba maf gorí dór fúañti fúañti, íbar sáhaba ókkol honikka suk tuli no sa. Íba en kengom manúic, íbar dórmo yián no ki bála dórmo de en hoi. Íbaye bóle bekkúnore farella diyaré gobá gorí hoódde, "Tuáñra iman anile anogói, no anile no anogói, añí iman ani felair, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله." Ebela sóddar zotto ti maille aiccé, farella te bekkún iman aníbo né? Mato na ze. Íbar só, íbar farella thiya, bekkún bóle iman aní felaiyé, alhamdulillah. Bekkúne ki gorí felaiyé? Tóile báiyo, Rosúlore haitto giyé de íbare Rosúle mouka fai baade yó bodola loiyé né maf gorí diyé? Mato na bái. Ki gorí diyé? Maf gorí diyé. Bái o dustó ar buzurgó, ó fura Arkanor Ruáingga zati ókkol, 8 bosór fúañra añára báiye báiye bout kessú goijjí. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Nobi, ahéri zomanar nobi, nobi íba bade ar no aibó. Nobir ummot ókkolottú nobir taalim lowa foribó. Nobire háitto giyé de íbar zeén nobiye maf gorí diye. Añára fura Ruáingga zedún así, eçé Kutub Alam, Baluali, Thengali, Hakimpara, Jamtoli, Cefullara, Sammar, Kulunsi, Farangali, Halile, Damusini, Zadimura, Salbagan, Dundumma, Nazirabad, Bacor Córotti cúru gorí, Bilgurede Fiji óite Bilgurede Brazil foijjonto, Kaba Meri Bungor bútore zedún Ruáingga así, beggúne Nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallamor wakiya yiánore nozoror maze aní, báiyore báiye maf gorí di, mobailor kuna sibi sibi, ek bái arek báiyore fok hoiyé ga, ek bái arek báiyore uskai diyar hotá, ek báiye ek báiyore ducmoni gorár hotá, iínore bad di, beggún ek filetot boibar thaim aiccé né naki bodola loibar thaim aiccé? Mato na bazi ókkol. Hé? Beggún ettefak óibar thaim aiccé naki báiyore báiye bodola loibar thaim aiccé? Hé? Báiyore báiye maf gorí di, bodola no loi. Ek filetot boiyóre, wal kaziminal gaiza, guccáre hozom gorí felo, wal afina anin nas, Allar bonda ólore maf gorí do. Rosule formadde, sil man kata'ak, one zibáye onor eganoti báñgi felir íbar loi zura do. Wa'fu amman zalamak, zibá onore zulum gorí íbare maf gorí do. Wa ahsin ila man asa'a ilaik, zibá onor loi burai gorí íbar loi bálai goró. Yé hé nobir torika, nobire háitto aiccé de íbare, nobiye bálai goijjé né burai goijjé? Nobiye bálai gorónor dara, maf gorí donor dara, faida óiye né nuksan óiye? Añára fura koum báiyore báiye maf gorí dite óile, a bái, mobailor kuna sibi sibi, ek bái arek báiyore insa goráttu bad di, ek bái arek báiyore hásod goráttu bad di, báiyore báiye mili ek filetot boiyóre, ettefak óiyore, nizor decólla zodi fikir gorí, incállah fura Ruáingar zobuk ólor bútottún olfo gorí, zobuk ól ettefak ói zodi moidanot neille, incállah añárar mosola hól óibo naki no óibo de? Etolla báiyo, age báiyore báiye maf gorí do, Rosulor ahlak yián loi bekkún ek ói zaigói bái, mili zaigói, añár thaim furai giyé goi, uzur ai giyé goi, ibá óilde añárar Fotiya modorasa felaiyóre notun birijot foóñsibar age Jiri hoi ekká modorasa asé, eilla rastar e face, yíantu zaire rasta ikká mikká, yíantu abbar ikká óde, e face, Al Jamiatul Islamia Jiri hoiyóre leká asé, dhoóñr sainbod asé, Jiri modorasar forisalok, Jiri modorasar añára Ruáingga bacát hoilé mutun sáfor sáhebzada, añár bái Ahmod ibne Salam, barakallahu fi hayatihi wa ilmihi wa sihhatihi. Allah taala tinir hayatot, sehetot borkot douk. Aziya añár óilam de mezban, bái óilde meheman, añárar ustador fua hísabe, ibá dini bái añárar, ibár baf añárar ustad, te hísabe dini bái, ibá duruttu aiccé de bái, bekkúne incállah larasara no gorí, mata bula no gorí, uzure zetón boyan gore, tokriban, tokriban munajat só uzure 12ta bazibar age age munajat só hótom goribo. 9:30 baijje, 11:30 baza foijjonto boyan goribo, yar fore dua goribo. Incállah, onora bekkúne no mati, no buli, bekkún ek zehen, ek fikiror sáñte, incállah, fúniballa toiyar asó né báiyain? Bekkún fúni fariba to, incállah. Arekkán añí onora baiththá gorí wakiya hoi diyan, onora buzí faijjón, onora óibo, añár tocri gorí no tori de, eddúr loi, walam yutil fayumilla, khairul kalame ma qalla wa dalla. Bekkún 85 poggumiya, 79 poggumiya, 88 poggumiya, buzí félaiye buli acá gorir, onora báiyere báiye maf gorí do, bodola loibar thaim nai, bekkún ek filetot aiyó gó báiyain. Incállah fariyum né? Allah añára bekkúnore báiyere báiye maf gorí di, ettefakor sáñte solibálla Allah bekkúnore toufik ata formok. Amin, summa amin. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.